Mihimihi. Ko Logan Manor ahau. Nō Rongomaiwahine, Kahungunu Ingāri ōku tīpuna. E mihi ana ki a koutou. Nō reira, tēnā koutou katoa. I whānau mai au i Tauranga. E tipu ake ai au i Wairoa, i Māhia, i Christchurch hoki. Nō Wellington ahau e noho ana, ki Aotearoa. He kaiako o te tamariki mā ahau. Ko te mea tino pai ahau ko te mahi nui atu, ko te matatopa. Waiata kīnaki. He mihi nui tēnei, he mihi nui tēnei ki a koutou rā, te hunga ora e hui ana, tēnā koutou. Hui! E te iwi. Ko te aroha na te ngakau, ki nga maunga, ki nga awa, ki nga taonga hoki, tena koutou. Hui! E te iwi. Ko nga mokopuna e tu karanga nei. Ngā rangatahi o Paratene. Nō reira e te iwi, kia tau te rangimārie ki raro i te aroha. E te aroha. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.